Aphrangsi kadokave korte ingjir aphan an sitame neli channel kelang arat atum aphan an kardom nangpajir-iklo. Neli nanglitum abang non acheklang kle sitame ajak ding-olo lapu lam kaningje lahai abang ni sitame pini arni neli lapu kevang nangkok alamthe abang nanglitum aphan nangchethanpo. To tangte video le pangcheng pon-ik nang dei, don marli atum a. Pini neli laso video along nanglitum aphan nangcheklang lake, nening karong alam nangchethan pu athema. Nanglitum nangcherap nangchetudun pen ajok pini neli channel along sitame 500 subscriber abang pleng-etlo lasi. Nanglitum aphan nangchoro ingtung athema neli channel along thang mane akenangsot video le nangvanpi mo sitame pu video isi hini upload bom jat bom amarsi nangtum tame nangcherap nangchetudun pen pini arni an 500 subscriber abang pleng-etlo, 600 sitame par-ik-etlo lasi nanglitum akanghon pen ajoklo. Lasi non kevangji sitame, non kevangjilang arni sitame ansose nangcherap nangchetudunpo pusi neli ning thelo athema. Karbi angbong sitame dei nonke pilai puya population dolo, population sitame dolo lapen phone ke-ot rep mane network kedo alom si oklo non mai lasi. Ansose Karbi atum sitame pu che-support seroilo pute pila 1 2 lakhs a population helan sose sitame ajahak atum sarpi sarpo lapen arta la sarbura lahai atum abang pangbar damde si non a riso ejang atum pen penang an thekchet rechet atum pen de pangbar pute mane kom nai sitame anuttin sita 1 lakhs la-an subscriber abang long unsi lasi. Lapu che-support seroi, che-subscribe seroilo pute pleng un lasi neli sitame pu thekthedet sitame pu video abang pu upload pon bom jat bom. Neli la festival non om festival apot a video sitame upload pon lasi halahai video sitame nangkelangpidun apot ansose nening aklong pen nanglitum aphan nangchoro ingtung. Lasi neli nanglitum aphan thangnat ta nangpi mo ave sitame lapu neli lamthe pen nangchoro ansi neli nangpi thekchotlo lasi non kevangjilang arni sitame ansose cherap chetu pen nanglitum channel sitame neli sitame nang subscribe dunpo lapen neli channel sitame pu subscribe seroi hini kacherap ason na. Athema non alom ke nelitum chinilo abang jok sitame belek belek pirthe dei, pirthe akam non alom kereng-i lapen ta isi avarsai la. Si nanglitum sitame pu klem te nanglitum ta arnisi ma arnisi ke cholongji lasi. An vel neli lamthe lapu-an si pajir-ik kokpo, kardom.